Kardom, neli men lake Sumi Biliper Engtipi, neli rong amen lake Solia Rai Apngar, Ri Bhoi District, Meghalaya. Neli po men lake Bronson Ingti, neli pei amen lake Melis Teronpi. Lapen nelitum korte abang nerkep an do, lapen neli number 4 abang lo. Ne kacharli bom mate keklem bom asai lake fashion designer. Lasi ne pei ne po atum aphan kero pilo, lapen ne korte ingjir an an sitame, jirpi jirpo sitame, nephan fully support nangkepidun pen ajo, Miss Angka kachepate along. Lasi puthot neli ahin pen akero kepi kangtung lake Angka atum aphan, Angka team aphan, All Meghalaya Karbi Association team atum aphan akero pi parpiklo, alanglitum laso platform kepi pen ajo, neli kachepatedun pen, kehaidun pen ajo akero pilo. Athema ne kehai aphan ning chethithe, neli pen kachepate abangpi alanglitum kethek saide angse. Lasi neli methang a-hope kachepi lapen a-confident kachepi ajoine ne chepatedun pen haidunlo, akero pi parpiklo, judges atum aphan sitame. Lapen ningthelo kevangjilang ariso ejang sitame ansose kachepatedunji aphan lapen ehem asor lapen ne pei po anong nam kevanthuji aphan. Lasi thot kevangjilang korte ingjir atum aphan sitame ning kapaphli lake nanglitum a-hope chepi nangji, confident chepi nangji lapen you should not never give up on yourself, because if you give up on yourself, then you will not reach anywhere. So never give up on yourself. Do on your own, do your best, be in your dream, follow your dream. That's all. Ancholo, kardom.